Tuni lhahna katoh le, Lalsangmon le Ngamgulal kisil hun a, Lalsangmon in ipi angaito tam. Gun, English a family background kiti khu ipi ham, tan doh ka. Ngamgulal ipi ti explain nabol tai ga sei te. Insung mi nunglam lentol. Tha sei tang, achang chang in sei tang. Family chu ipi hi a, background chu ipi ham sei tang. Ha? Family hi insung mi, anunglam, ground lentol. Ahile chu ipi hi ong. Insung mi nunglam lentol. Chu family background na. Kap ta diu te. Laiya nu lu kha mal. Family background chu ipi ham napi khu pute seipeh tang. Gun, ga seipeh kit te. Napi khu ipi ham ga seipeh kit te. Ga seipeh kit no. Insung mi nunglam lentol. Lai nui nu ko. Tukal. Tukal. Ihet diu kha chu family background kiti hi insung mi nunglam lentol kiti. Ga sei ti le. Nang family background chu hoilang jong. Oh. Keiho family background hi ucha pasal li. Ucha pasal li. Chu family background hi a. Hegun sei te kitoh talou pi chu la. Dih na mo Hegun? Dihlou na. Ahile adihlou chu ipi ti sei ding jong. Amaho background chu hoilai a um ham ga sei ti. Ga sei, amaho background chu hoilanga um ham. Neh lou ham la Sangmon te family background chu. Canaan pai nunglam lentol. Canaan pai nunglam lentol. Houin noiya chu lentol um lou. Chuchu Lalsangmon te in nunglam hilou. Na. Houin noiya ground chu Lalsangmon te in nunglam hilou. Chuchu amaho family background chu. Min. Nanganu. Thi ding tai langanu. Yang family background kisim lou le. Laiya, chang lei u khu, nisa sat peh peh le, family background ngai kisim lou le. Na, Samo, iphai lei u hi nisa sat sat le, family background a kisim doh di chei na. Chan chan chai tau te le.